Ҫынсене пулӑшас туртӑм вӗсен иксӗлми. Кӑҫал Раҫҫейре ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ пулнӑ май пулӑшу кӗтекенсене алӑ парас йӑла вӑйланса пыни куҫкӗрет. Паян медицина, вӗрентӳ, социаллӑ пурнӑҫ тата ытти тытӑмра ӳркенмен, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан хастарсен йышӗ пысӑкланса пыни куҫкӗрет. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсене тума вӗсем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ кунта пуҫтарӑннисемшӗн инкеке лекнисене, вӑйсӑррисене, ваттисене, сусӑрсене, йывӑр лару-тӑрури ҫынсене хирӗҫ нимӗн те кӗтмесӗр чун-чӗререн пулӑшасси. Волонтерсен юхӑмӗсене пӗрлештерекен форума пӗтӗмпе республикӑри 800 ытла хастар килсе ҫитрӗ. Тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт ҫук. Ӑсталӑх класӗсем, вӗрентӳ лекцийӗсем харӑсах ултӑ лапам ӗҫлерӗ. Я представляю город Шумерля. Эпир ку форума Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗмӗр. Ачасене математика урокӗсене вӗрентетӗп тата ташӑ урокне ертсе пыратӑп. Ку вара тӳлевсӗрех пулса пырать. Ветерансене пулӑшмалла-и е тавралӑха тирпей-илем кӗртмелле, ачасемпе эпир яланах хавас. Кун пек тӗлпулусем кирлӗ тесе шутлатӑп. Ыттисен тӗслӗхне кура пире вӑл малалла аталанма хистет. Павел Никитина сусӑр пулни ырӑ ӗҫсем тума чӑрмантармасть. Унӑн пурӑнас, ӗҫлес, ҫынсене пулӑшас туртӑмӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ. Темиҫе ҫул каялла вӑл Ирӗклӗх общество пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Ӑна паян ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Хӑй тӗллӗн хускалайманни те ыттисен тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме чӑрмантармасть ӑна. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе Чӑваш Енре 1500 волонтерсен пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Унта вара 47 000 ҫын шутланать. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗшӗн пӗр пус та илмеҫҫӗ, ҫынна пулӑшасси вара чунра пулнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Валерий Резюков.